Kule nkomfa ibanjwe kunye nentatheli leNkulubaphathiswa ibhengeze abaphathiswa abatsha abane kwikhabhinethi yephondo nabaquka umnumzana Siboniso Duma noza kuba ngumphathiswa wezoqoqosho, ukhenketho nemiba yezendalo. Ugqirha Ntuthuko Mahlaba uza kuba ngumphathiswa wezokuhlaliswa koluntu, unkosikazi Mbali Fraser uza kuba ngumphathiswa wezemfundo, ngelixa unkosikazi Amanda Bani Mapena eza kuba ngumphathiswa wezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko. Obeyinkulu-baphathiswa yephondo umnumzana Sihle Zikalala utyunjwe njengomphathiswa obambiswano ngolawulo, ukanti unkosikazi Pheki Nkonyeni usuka kwezothutho eyokuthatha indawo yomphathiswa wezimali, ngelixa umnumzana Siphohlomuka eshiya kubambiswano ngolawulo eyokuba ngumphathiswa wezothutho kweli phondo laKwaZulu Natal. Inkulubaphathiswa yephondo laKwaZulu Natal entsha unkosikazi Nomusa Dube-Ncube uthi ukwamkela ngentobeko ukuthenjwa liqela le-ANC ukuba xhuzula imikhala kweli phondo, kwaye uthi unethemba lokuba ikhabhinethi yakhe equka abaphathiswa abatsha iza kusebenza ngokuzimisela ukuphucula intlalo yoluntu laKwaZulu Natal. In rebuilding the economy and creating the decent jobs for our communities in KwaZulu Natal, we need to strive to ensure that our people in the rural areas, in the townships, really do get to benefit from the work that the government is doing. Lenkulubaphathiswa imqhobele izandla Obeyinkulu-baphathiswa yephondo umnumzana Sihle Zikalala nekhabhinethi yakhe ngomsebenzi omhle abawenzileyo uzokuthi kangoku. He has had a number of programs that he had championed in our province, including nationally, and working with all the stakeholders. We also know that under his stewardship, we are going to be able to support our municipalities. Ukwaphawule ukuba i-ANC ibethelele ukubaluleka kwentsebenziswano ukuze kuphuculwe intlalo yoluntu kweli phondo laKwaZulu Natal. Kwiindaba ze-SABC, ndinginobathembu Zanzi.